Eneneni ke kude kwafika ithuba le nto yokokuba ke uZima makakhokele ke loo nto yayiza kwenziwa ke apho njengenkokheli. Kanti lithuba le nto yoba makahlatywe kuZima wabe uyasweleka. Enenkomo ugama kuthiwa nguMayemana. Le nkomo ke yinkomo kwakucacile into yoba yinkomo noko uZima yayisebenzisa ke ukuba akwazi abe namandla amakhulu ke, kucace uba unezinto zawo ke zamayeza neentoni. Ukhume ke naba bantu bangamatola bathi ke bona bafuna ukunikwa zinkomo, bafuna le nkomo kaMayemane. Yile nkomo ke yaka endayiyotsho kuMadzikane ngapha kwaBhaca kwathiwa yinkomo yesintsununu, yayisengwa ingenathole. Athi amabutho ke kawusele elaa bisi ahamba yolwe oyise. Masiyeke ke apho, wabulawa ke uZima. Ekubulaweni kwakuzima ke amikwa abantu bakwaZima bonke babaleka bagxothwa apha ebathenjini. Uthi apha ekugxotheni kwabo babebalekele ehlathini bengenakutya. Bathi xa bebuya mane besiba abantwana babatye. Yiyo le nto xa koyikiswa umntana kuthiwe uzawutyiwa lizima. Masimyeke ke uZima ke, wathatha ke uNtande yanguye ophatha emva kokubulawa kukaZima. UNtande uzele uNxeko. Ekunene kukaNxeko wazala uMaya. Eceleni koMaya wazala amawele amabini, uQithi noCube. Masiyeke ke uQithi noCube naye baye baklasifaywa njengabantu abamnyama ukuba bangazekwa apha ebaThenjini. Yiyo ke nale nto uzawufumanisa uba ooQithi nooCube bazekiwe kwalapha ebaThenjini. Masiyeke ke ngoku kuNxeko. UNxeko uye wazala uNobetha, uSiphinde, uBhacela, uHlanga. Wawugqiba uzozala amawele amabini, uNdungwane oBhejula aba kunye newele egama kuthiwa Balisa. Wazothi kwiqadi wazozeka uDlomo. Mangxongo apha kuyenzeka ke imbali, yiyo le nto ufumaniseka into yokokuba apha kuthi Mangxongo bakhona abantu abangafuni into yokokubana badibane nenix nento edibene kwaDlomo, ingakumbi le ndlu kaNzaka. Isuka kwinto ekaLovela bembhentsele. Into ke ithi uDlomo ukuze kucase uba kubekho imfazwe phakathi kwakhe nomkhuluwe wakhe uHlanga uSiphindu noyise. Uyise wayebuza into okokubana kumfazi wakhe uba ubaba umfazi wakhe ngoku uthe gqi sele emithe ezinamaphakathi. Kuthiwa ke wayemithiswe ngamanywabe uDlomo, wamithiswa unakaDlomo wamithiswa ngamanywabe. Kwacase uba kukweso sankxwe ke ngoku. Kusesi sithuba kufika apha ke izizwe ezithathu, amaMfene, amaVundle, nooLantika, nooMvulane, nooNcilashe, nabo bezofuna uba phantsi kwabaThembu. Bamkelwa ke. Uthathe elo thuba ke yena kuDlomo wabathatha wabasebenzisa, wenza idili kunye noNdungwane into yoba makubethwe umkhuluwe wabo bazothatha ubukhosi. Bambetha ke umkhulu wabo uHlanga wemka, babulala uyise uNxeko. Wawugqiba ke ngoku uDlomo wabuthatha ubukhosi, wangavani uNdungwane noDlomo ngento yoba ngubani omakathathe. Wemka ke uNdungwane wahamba uhlala namanantsika namaMfene ngapha eNgcobo. Nangoku ubuzawufika phaa eNgcobo koomaDeberha, uzawufika kukho amaMfene, amaMfene ephantsi kwamaNdungwane. Masiyishiye ke leyo. UDlomo wabuthatha ubukhosi, uDlomo wazala uHala, wazala uThukwa. Akazala uThukwa mana, wazala uMawisa. UMawisa ngulo uzala uThukwa, uThukwa ozala uXhoba, uXhoba azale ke ngoku uTshatshu, le ndlu kaTshatshu. So basuka kuMawisa, ngumninawe kaHala. UHala asingamphazamisi, uHala uthiywe ngesithakazelo. Singathi sisithini, yabona umngqongo phaa phezulu, athi kutheni ezithiya ngoHala, hayi uthiywe ngesithakazelo uHala. UHala wazozala uMadiba, uMadiba wazozala ke ngoku yena uThatho, uThatho wazozala ke yena ke uZondwa. UZondwa, uKumkani uZondwa wabulawa ngamaNtshilibe ukufika kwabo apha kunye nooNozinga oogaba aba ufika kwabo. Bathi bawufika kapha kwaqala kwafika oogaba, baxhuthelwa iinkomo zabo kwathiwa mabahlale apha ebathenjini. Kwacase uba ke indlela abathakatha ngayo mabagxothwe. Kanti le mini bazawugxothwa kuzawufika amaNtshilibe, badibana namaNtshilibe balwa nabaThembu. Wabulawa ke uZondwa kuloo mfazwe yakusilwa phakathi kwamaNtshilibe, ooBhanqo kunye noGaba. OoGaba igama loba ngamaNgqosini, bathi xa bebuzwa kuba oogaba aba basuka kumaKhoikhoyi ngaphaya kwelaa cala langakoMazirasti ubuya kwabo. So bathi xa befika babesithi nkqi xa bethetha, bathi abaThembu okay ngamaNgqosini, ize kubekho igama elithi Ngqosini phaa kubo. Masibashiye kuZondwa, wazozala uNdaba. UNdaba uthe ekuthe akuphatha kwakhe uNdaba, waqala ingxaki apha ebaThenjini. Le behavior kakumkani yobuyela ekhaya isuka apha kuNdaba. UNdaba wayenemikhwa yento yokokubana athathe iintombi zamandungwane azendise, azendise nakanjani, kodwa amandungwane ngalaa nawo aziinkosi ngoba kaloku nawo apha ebukhosini. Yawacaphukisa ke amandungwane loo nto leyo. Emva kwacaphukisa kwayo ahamba ayothatha unyanawo. Unyanawo ke ngowentombi yabo uRharhabe, uRharhabe uzala noGcaleka abazalwa nguPhalo. Bamcela uba athi amandungwane acela amncedise emfazweni kunye namaTshatshu ekubetheni uNdaba. Nyhani ke wabethwa kuNdaba, wabhacela kwaGcaleka, wohlala kwaGcaleka. Lo gama abhacele kwaGcaleka wayesezeke intombi kaRharhabe, le ntombi kaRharhabe kuthiwa nguBhede. Kwenzeka ke into yokokubana ke uRharhabe ekuhambeni kwethuba, kuba wayexabene nomkhuluwe wakhe uGcaleka, ize kubekho le ndawo kuthiwa yisisikayi, waqonda uba unyanakhe nentombi yakhe abanohlala kakuhle kwaGcaleka. Wayobathatha ke wazokuhlala nabo apha kule ndawo kuthiwa yiMoyiplas, kuthiwa yiNgxingxolo. Bathi ke besahleli phaya kwenzeka into yoba uRharhabe makagule. Inkosi yayingaguli kudala. Ekuguleni kwakhe ke uRharhabe uye bakwaye uba makuyothathwa imboni izochaza uba kutheni. Yathi imboni kuye no, zange iinkunzi zenkomo zabambini ebuhlanti. Wabuya kuRharhabe eplenela ukubulala ke ngoku uNdaba, uba makamsuse apha. Ngelaa xesha eza kuplena uNdaba, ezobulala uNdaba, uNdaba uhleli nonyana wakhe, unyana wakhe ke ekuthiwa nguVusani, ekuthiwa nguNgubengcuka ngoku. YayinguVusani igama lakhe. Kuthe ke xa beplena ukumbulala, le ntombi kaRharhabe nguBhede suke yona yakhothwa inkomo le kaRharhabe. Yalixesha labaThembu ukuba mabahambe bofunisa ke ngoku emntwini. Wabaxelela ke umntu into yoba ha-a uzawubulawa mka, phindela eMgwali. Bemka ke, bathi bengekemki ke phofu bakhupha isigidimi sento yoba makuhanjwe kuyotsho eNgcobo, kuba laa mhlaba waseNgcobo kungulo obusophantsi kwamaQwathi. Yabe kukho uNkosi uFubu apho, bacela uFubu apho uba uFubu makazobathatha. Kwabe emva kokuba kubethwe ulantika uNdaba, kwabe kuektha uNtlanzi. UNtlanzi lo uzalwa nguZondwa, bezalwa kunye noNdaba. Wabuya ke nyhani ke uFubu nemikhosi yamaQwathi elanda eyayikhokelwa nguBhose. Bawufika phaa batshisa amasimi amaRharhabe, bathatha iinkomo. Bawugqiba bathe amaRharhabe xa eleqa uba baya emasimini kuthatha iinkomo, kwabe kusibuya inkosi kumkwa nayo yawutsho eMgwali kule ndawo kuthiwa yiClarkbury phaa. Athi awufika phaa wanikwa ke iinkomo ngamaQwathi ezininzi, ezaa nkomo bezixuthwa kuRharhabe zathathwa zithathwe phaa eSisikhayi zanikwa uNdaba. Yiyo le nto eNgcobo uva kuthiwa kusemasini, isemva kokuthathwa iinkomo zikaRharhabe. Kuthe ke kusenjalo uRharhabe naye ehamba nonyanakhe uMlawo. Oonyana bakaRharhabe Rharhabe babini. URharhabe ke njengentombi yalapha eMandungwane, naye waphinde wazeka apha ebaThenjini. Ezeka wazala ekunene kwakhe uNdlambe. UNdlambe walapha ebaThenjini, intombi yalapha ebaThenjini, naye intombi engapha kule ndawo kuthiwa kuseNgqamakhwe ngoku. Laa Ngqamakhwe ayiphantsi kwabaThembu ke ngoko. URharhabe ke nonyanakhe baye babulawa ke emfazweni. Ingcwaba likaRharhabe naliya eNgxoki. Xa uye eNgxoki uzawuxelela kuthiwa kwindawo esengcwabeni, ingcwaba likaRharhabe lwabulawa ngabaThembu namaQwathi. Ingcwaba likaMlawo unyanakhe wokuqala liphaa eLhewini, uMlawo ozala uNgqika kunye noNtimbo, nali ngaphaa eLhewini. Wabe ke ngoku uyaphangalala uRharhabe. Masidlule ke. Kwaye kwasweleka ke uNdaba, kwaphatha abantu. UNdaba uzele uNgubengcuka, lo unguVusani, wazala uFadane, wazozala uJumba, uJumba ozala uMgudlwa. Masidlule ke apho. UNgubengcuka uye wathi kwindlu yakhe wazeka uNonesi, intombi kaFaku. Kwekunene wazala intombi ekuthiwa nguNodutywa. Le ntombi inguNodutywa ilizala uMnqanqeni, yasemaTshawini, yaphaa kanye phaa kwaGcaleka. Emva kwayo wazozala uMthokrakra. Emva kwaMthokrakra wazala uJoyi. Emva kukaJoyi wazala uShwini, emva kwaShwini wazozala uMandela, uMandela ozala uGadla, uGadla ozala uRholihlahla, uMandela lo simaziyo. Kuba kuNonesi ke zangazale ndoda, kwaye kwathathwa iqadi eli linguMthirhaka, wazobekwa yena ke ngoku kwindlu enkulu. Yanguye ke ngoku uMthirhaka emva kwakufa kukaNgubengcuka ebulawa ngamaMaya, ize amaMaya abe ayagxothwa ahambe ayohlala kulonina kwaGcaleka. Wathi ke uMthirhaka wabe uyaphatha, uMthirhaka wazala uNgangelizwe, uNgangelizwe wazala uNgangelizwe noMathanzima noMfanda noSiqungamthi, bobathathu. UMfanda ngulo uzala uManzezulu phaa ecala. Waphatha ke uNgangelizwe. UNgangelizwe wazozala uDalindyebo, wazozala uSilimela olapha eNgcobo, ophethe apha eNgcobo, wazozala uMkrazuli. UDalindyebo uAlava wazozala uJongilizwe, uSampu. USampu wazozala uSabatha Dalindyebo. USabatha Dalindyebo wazozala uBuyelekhaya. Siyigqibile ke yabaThembu, masiye kweyamaNgxongo.